مرحبا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ احنا بعد قلنا ال unit، اخر unit اللي هي ال mechanics، هي part 4. راح اقسمها ل 3 او 4 videos. راح بلش اول شي بال description of motion، هيدا ك introduction لل mechanics وشو لازم نعمل. اول شي طالما ال unit هي mechanics، لازم اعرف اول شي what is meant by mechanics وشو هي هيدي الكلمة ك definition. mechanics اول شي لازم تعرفوا شغلة، هي عبارة عن مثل ما شايفين هون معلمهم بالازرق study of motion and its causes. ماشي؟ فال mechanics هو كله study of motion and its causes. طيب نحن شو لازم كون عم بعمل لكون اسمي عم بدرس motion؟ لازم كون عم طلع ثلاث شغلات، هود الاساسيات عم بحكي: position، velocity و acceleration. من هلا ل grade 12 كل مرة بس ليكون عندكم study لل motion بنكون عم نطلع position، velocity، acceleration and its causes. مثل العادة ال cause لل motion هن force and energy. Useful notes: أول شي هون لازم تعرفوا what is meant by motion. An object is said to be in motion if it changes its position with respect to time. Motion is relative, it depends on the chosen frame of reference. هلا the branches of mechanics. Mechanics is divided into three branches. The first one is mechanics, second dynamics, and the third statics. Kinematics هو study of motion without its causes. يعني بس مثل ما قلت لكم، برجع لل definition، بس لكون عم بدرس motion بهدف انه طلع position، velocity، acceleration، ما جيب سيرة هودي، بكون عم بشتغل kinematics. بس تدخل force، energy and mass بصير بنقل لتاني branch اللي هو ال dynamics. و statics هي study of objects at rest. هلا what are the elements of motion؟ اول element of motion هو trajectory. Trajectory هو ال path described by a moving object، يعني هذا ال object كيف عم يمشي. هلا ال shape لل trajectory في عندي 3 forms. في ال object يمشي يا along a rectilinear trajectory, for example a car moving along a highway، او object moving along a curvilinear trajectory, for example motion of a roller coaster، يعني بتكون ب curvilinear trajectory، او simply اذا انت رايح من بيتك للمدرسة بتروح ب curvilinear trajectory. واخر شيء ال circular، تقريبا motion of earth about sun. وهذا بالنسبة لل trajectory. هلا ب grade 10 انتم ما مطلوب منكم غير rectilinear motion هيدي السنة، فهيدا وهيدي ال slide حتى هي بس applied for rectilinear motion, motion along a straight line. ب grade 11 ان شاء الله بتاخدوا curvilinear و circular. هلا تاني element of motion هو space and time references. هودي مثل ما قلنا نحن بال motion بدي طلع position، velocity و acceleration. Space and time references هن ال tools اللي بستعملهم ليخلوني طلع ال position وال velocity وال acceleration، لانهم كلهم بيطلعوا من بعض. اول شيء space reference. نحن لنطلع position mathematically بدي tool او موديل تخليني اعرف طلع ال position. اضبط شيء هي space reference system، هي ال x axis. يعني بال math ال point بقول عندها abscissa، ال physical meaning بال physics بقول ال point عندها position، هي ذاتها هلا بشوف شو هي. فالهدف من space reference هو بخليني طلع ال position او ال abscissa او ال location لل object. وتاني شيء هو ال time reference t equals 0. عادة نحن بس بدي ادرس motion بعمل reset لل time، for example بستعمل كرونومتر او stopwatch، حيلا device، الهدف منها اعرف ال origin of time. وعادة نحن تقريبا هيدي السنة كلها ال origin of time رح تكون t equals 0. For example اذا عندي race وفي عندي two sprinters بده يتسابقوا، اول ما يبلش السبق بعتبر كان الوقت zero، وبحسب قد ايه قطعوا هيدي ال distance اللي لازم يقطعوها in specific time. هلا هون بنبلش مثل ما اتفقنا، برجع بعيد لثالث مرة، نحن هدفنا is to find the position, velocity and acceleration of a moving object, in addition to trace their graphs. هلا elements of motional position كمان قلنا قبل شوي، عنا object M is moving along a straight path at a given instant. كان ال object هون M، ال position لإله مثل ما قلنا هي ذات ال abscissa، فال position لل M x equals OM. هلا تاني شغلة displacement، هي change in position. An object moves from M1 to M2. Displacement هي delta x equals x2 minus x1، فهيدي بتطلع هي displacement m1 m2. هلا عم بشرحهم بسرعة بس بال example دغري بتفهمون. هلا distance covered، distance covered هون عنا بالدرس كمان، هون عم نحكي في two conditions، انه يكون ال motion unidirectional و rectilinear. Distance covered هي ال absolute value لل delta x. هلا بقول لكم شو الفرق بيناتهم، برجع لهيدي اللي مكتوبه ب box بنشرحهم مع ارقام اضبط. هلا عنا example هون، an object moves from M1 to M2، يعني object was at M1, it moves to M2. كان ال object at M1 قد كان عنده abscissa؟ 2. ال abscissa مثل ما اتفقنا هي ال position لل object او ال location وين موجود، ماشي. x1 equals 2، مش ال object صار على M2، قد صار عنده x؟ 8. وديروا بالكم على طول the position or the abscissa is taken relative to origin، مش بالنسبة لهالنقطة. هلا صار عنده abscissa 2. طيب object نقل من 2 ل 8، يعني قد ايه عمل displacement؟ عمل displacement بنقصهم من بعض بتطلع ال delta x، x2 minus x1، بتطلع 6 متر. هلا هون ما راح تحسوا في فرق، ال distance هي ال absolute value لل displacement 6 متر. هلا هيدي هي ال displacement، هو ال vector joining ال initial position وال final position، هيدي ال displacement. هلا شو الفرق بين الاولى والثانيه؟ هون بالقلب، كان ال object at M1 8، مشي صار at M2 1، يعني قد كانت ال x 1؟ 8. مشي صارت ال x 2 1، فال delta x بتطلع negative 7. هون اول شيء لازم تعرفوا انه displacement has a sign، وال sign هيدي depends on the direction of travel. يعني اذا انت ماشي مع ال x axis، ال x عم بتزيد، فمفروض ال delta x تكون positive. اذا كنت ماشي عكس ال x axis بتكون ال delta x negative، ماشي. بس بالحالتين distance covered is positive، لانه distance covered equals to absolute delta x. فبرجع لهون على طول، displacement equals to the distance plus direction، لانه distance ما عندها sign، هي just a value، displacement عندها sign، فبتطلع هيدي ال conclusion. فلازم تعرفوا انه displacement فيها تكون positive او negative، بس distance لا. هلا الخامس element of motion هو ال velocity. ال velocity هو change in object's position. يعني امتى بيكون ال object عنده velocity؟ لما يكون ال position عم يتغير، يعني ال x. ف mathematically في عنا اول شيء ال average velocity، ال v average. هلا حطيت لها dash بس لما يجي ميزها عن ال average speed. ال average velocity هي displacement divided by time، ال delta x بس بقسمها على delta t. وكمان ال average speed هي ال ratio of distance to time، هي distance over time. فنفس ال comparison اللي عملتها هونيك، طالما ال delta x فيها تكون positive or negative، فال v average فيها تكون positive او negative، ال average velocity. طالما ال distance ما فيها تكون negative، always positive، فاكيد ال average speed always positive. هلا ال instantaneous velocity هي ال velocity at a specific instant of time. Instantaneous speed هي speed at a specific instant of time، and it can be measured using a speedometer. هلا لنفهم ال example مزبوط شو يعني velocity وشو يعني speed. اول شيء ك اذا بدكم ك English، كلمة speed هي how fast، how fast، قد ايه انت سريع، يعني قد ايه عم تقطع distance per unit time. هلا ال velocity هي عندها value plus direction. نفس ال example كمان لنرجع عيد لتتاكدوا منها، عندنا object motion started at t equal 0، ممكن يكون بلش من ال O، ممكن يكون بلش، بس مهم حامل ساعة ماشي ال object، طلعت على الساعة، بعد ثانية كان على ال two، كمان كمل مشي، بعد 3 ثواني كان هون. اول سؤال قد ايه عمل displacement؟ عادي، هي هون ال6 اللي هي مثل ما قلت لكم قبل شوي، delta x x 2 minus x 1 بطلع ال displacement. Distance covered هي absolute delta x 6. هلا ال average velocity هي delta x divided by delta t، يعني هيدي ال displacement اللي هي 6 meters عملها بقد ايه وقت؟ ب 2 seconds، فبتطلع ال average velocity 3 meters per second. ال average speed هي distance over time، هي 3. هلا تاني example كمان، ال object عمل 7، negative 7 meters displacement. Delta x equals x2 minus x1 equals 1 minus 8 minus 7. Distance absolute delta x، مثل ما اتفقنا distance ممنوع تكون negative. هلا ال average velocity هي displacement over time، ف negative 7 على 1. كمان هون ال velocity has a sign while the speed doesn't have a sign. ال speed على طول positive، ال velocity فيها تكون positive or negative، ماشي؟ كمان sign depends on the direction of travel. إذا أنت ماشي مع ال positive sense، مع ال x axis، بيكون عندك positive velocity. إذا ماشي عكس ال x axis بيكون عندك negative velocity. فكمان برجع لهيدي ال conclusion إنه ال instantaneous velocity equals instantaneous speed plus direction. اللي ما فيها تكون negative هي ال speed. هلا آخر concept هو ال acceleration، rate of change in object's velocity. يعني فال acceleration ال average هي delta v على delta t. ال instantaneous acceleration هي ال acceleration at a specific instant. يعني هلا ما عليه، هيدا الدرس المشكلة فيه انه في كتير concepts. يعني في عندي position و displacement و distance و average velocity و instantaneous و average speed و instantaneous acceleration. وكمان بدي مضطر اشرح بسرعة، بس بشكل سريع رح ارجع عيد. نحن الهدف ندرس motion by finding position، velocity، acceleration. هيدي x، هيدي v، وهيدي a. كل وحدة منهم لهو هي change للي فوقها. يعني ال velocity هي change in position، rate of change يعني with respect to time، وال acceleration هي rate of change in velocity. هلا انتو احضروا هذا الفيديو وقد ما فيكن فهموا منهم. يعطيكم العافية.